Les dictatoriales que nous combattons est aux abois. Elle ne sait plus où donner de la tête. Cette unité anjouanaise est un grand coup porté à ce régime. Je saisis cette occasion pour lancer un appel à toutes les autres forces, les personnalités anjouanaises de venir rallier à ce combat à travers ce pacte. Et je demande également une délégation anjouanaise de prendre part à la conférence internationale qui se tiendra à Genève le 6 juillet 2020, afin de montrer à la face du monde que tous les Comoriens, toutes tendances confondues, sont concernés et préoccupés par la situation qui prévaut actuellement aux Comores. Cette situation, pour être résolue ensemble, à ce que nous combattions et nous mettions fin au régime dictatorial d'Azali pour permettre au retour à l'ordre institutionnel dans l'esprit d'accord de Fomboni 2001 avec la tenue de la tournante d'Anjouan et la tournante de Mwali en 2026. Je ne saurais terminer mon propos sans exprimer mes remerciements à FIDA, initiateur de ce processus d'unification des forces anjouanaises, ainsi à toutes les forces et personnalités signataires de ce pacte aujourd'hui. Wamamangu watukufu, wababangu, wananyangu watukufu na watiti, Mwezi Mungu namnusuruni, amhifadhwini, amdjaanliyeni mke mengoni mwa harumwa waswilifu wahe, atarahi farari timpevu yahe, Aljannat Firdaus, insha Allah. Tsitsoka muda. Mais, msifereshea wantru wafanya haswatan wananya wa FIDA, wafanya lungilio lini, watsanganyisa Wandzuwani, intalili ya hukamba risimwambia Azali. Ngozimbi, amba ndzia wedunga, yo ndzia mtsotso. C'est un chemin sans issue. Ungia, pvo uzunguha ndzia haraka ya hulawa. Beri sija. Na ramoja, Wandzuwani warongoa, hairi ya kavala hudjusa, radana kavala husiwa. Zideka, soka ndripwavu, parce que neka kwa duburi ya walawa, mwana Mndzuwani, 2021, ziso ntrambo, kisha ziso ntrambo. Na bata meso ntsira, Wandzuwani, rifanye délégation, ha wengi, rendre harumwa mdji wa Genève, le 6 juillet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على محمد وآل محمد. Docteur, docteur, ko basi. Bora ime, bora. Assalamu alaikum. Ko, ko. Comme ça, c'est... Mtengwe. Ewa, deva, deva, deva. Oui, oui. Mtengwe tukufu. Ewa. Tsina ntrongo mbili. Ya handa, wasuferesheana. Wanya wapanga isifikira yini, ya ureni Wandzuwani, harumwa i question tournante ya 2021 na 2026, wawasufereshea. Mana ripara utukufu. Ndo ubi, i mot d'ordre yatru, kayisina pvwano kayangia. Rangu harumwa i diaspora, Farantsa. Wandzuwani wakubali. Riono La Réunion, riono Maore, riono Wandzuwani, walio Ndzuwani. Tsitu. Riono Mndzuwani Mngazidja alio Maore. Marseille, Marseille. Wami Mndzuwani Mwali. Wana Ndzuwani Maore. 2021 à 2026, bah ouais. Wana Ndzuwani walio Farantsa. Waipvo wa Ngazidja na wa Mwali na wa Maore. Walio na wasi pvanu. Pvapvo yabaki ntrini, ndeni kwa binta ni rongoa. Ilazimu comité de suivi inge hazini. Ripare 2021 ike Ndzuwani ha haraka. Ripare unité autour ya mot d'ordre tournante 2021 en juin. Ikubalisha un peu avec watu pia. Be, wantru wa Azali, walio Farantsa. Wantru walio Azali, walio Maore. Wantru wa Azali, walio Ndzuwani, wandru wa Azali walio Mwali, wandru wa Azali walio Ngazidja, kwatsu kubali. Wo ma minoritaire. Même mdji wa Mitsudje, warongoa wamba wasi risena ritsahe tournante ya 2021 en juin. Harumwa communiqué waifanya. Pvapvo nous avons gagné. Maintenant, ilazimu ritrie ndziani e comité de suivi. Parce que c'est un programme. Leo, Azali hashindi toujours razakalawa. Ilazimu ripare 2021 en juin. Ilazimu comité de suivi yime. E comité de suivi, ikena Wandzuwani, ikena Wamwali, ikena Wangazidja, ikena wanyawo walio harumwa diaspora na Wamaore. Hakika. Sisi tongo. Pvapvo tongo zirengele azikentsi. Nana ndike hazini. Merci. Ministre, please. Ewa. Monsieur Said Ali Mohamed. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Watukufu, ikao nde mahudhuria harumwa litengwe lini, ntsitrendeza emafelesheyo yangu mbeli za likungumanyo ikao nde lapanga izi ntrongo zini za leo. Mafelesheyo ikao ntsimtekeleze omwananyatru Shaher Ben Said Massoud, nena Maître Mshindra Abdallah, nena wananya ikao nde wazingidza, waja ne zifikira ndjema zini ikao, insha Allah, zisiramene harumwa ye pacte 2021 à Anjouan, 2026 à Mwali. Wananyangu, zini leo zaripvinga pvani nde ukamba pvwa wantru ikao wakaziono. Wakaziono na kabla. Raha inkondo ini yaja, kayaja, Son Excellence Président Sambi atsaha adjiprésenter harumwa ezi élections en 2016. Mana ntsi yakodjiprésenter, aono mbe tournante itourne. Ata ikomo, pvapvo kila mwana mkomori kana haki adjiprésenter aux élections. Nde mana akendra, pvalele kefanya hashitwa shahurwa. Pvwa wantru warongowa, minhum Azali Assoumani, wano, no, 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 ketsokiri. Pvapvo ndo ritsimwambia Azali mba, no, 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 no. Ketsokiri. 2021 nde hapvi? 2026 nde hapvi? 2021 nde ya deni, nde yatru. 2021 nde ya deni, nde yatru Ndzuwani. Ndzuwani kwezi. Pvapvo watukufu, nde uka zini rizirongowao leo, rina hazi ndziro ya huzifanya. Trongo zina zike za kweli, be iyo riaminio no wingu. Nde ukamba Mwezi Mngu he hadhureni ha pvamoja na wasi. Mana Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala wayo pvendza upvamoja. Umwa upvamoja unu wahabili wa pvani leo, unu upvamoja ikao, insha Allahu, ngari waswilio uka Mwezi Mngu apvendze. Amin. Watukufu, risidale, mengoni mwa ezi trongo zatulwa ndziani kamwe nde tombola. Mwidala? Marahaba, marahaba Ndzuwani. Marahaba. Hazi izo. Mwana mkomori ulo harimwa dunia kamili. Ntsirongowa tsena mwana mkomori uliyo harumwa ye dunia kamili, itiye fete shitwani haho. Amba leo mfumontsi tarehi 27, ufungana ye matsa, ufungusikana mhono, na hikawe Mndzuwani, na hikawe Mmwali, na hikawe Mbwazidja, na hikawe Mmaore. Msikana mhono, insha Allahu, rangu leo. Ile ruondowe liba ikao nde lashuka harumwa ye shisiwa sha masiwa ya Komori. Mana lini ba. Mwananyatru Abdallah Abdou Hassan. Yo nde daula ya haki 2021, risishuwa amba uyisiki mihono mili mba yo ya Ndzuwani. Yo nde mana ikao leo Wandzuwani waparana, insha Allah, le 27 juin 2026, wahambiye ukamba mkono kwa mkono mpaka daula ya haki. 2021 ya deni. Ya Wandzuwani. 2021 ya deni. Ya Wandzuwani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba, Monsieur le Ministre. Kartsidale tombola mwananyangu kulu. Siantineva mpaka cho, wasina 2021. Ewa, ndi wajao. Riku continuer barnamaji yatru, kujova Monsieur le, yale bado kujomaliza i programme yatru, kujova ma président watru wa IFUDA, Monsieur Shaher, aja arive makalima awendza. Yaani, zabaki pvani, leo djo jumlisidza zo za rongowa pvani na zo za kabili. Ndapvo pvola, djeri signé walo pvani pacte. Yaani, rielewana, mba zo za ripvinga pvani nde huja ridje ritsanganyihe, rikubali pacte, ile djuwe riyeleshe wananya wa masiwa wangina. Yaani, i pacte, si djo amba tu pia wapara yo no kayo, na yo tsi faragha, itso lazimu ilawe, wantru kasi nayo, na rikontaktiane, rangu leo, wasi Wandzuwani, rontsi pia ripare, ruone, sho shilo moni. Isomwa pvani, be, ilazimu kila mtru atsake na ibavuni, akena aitsahe, rimbeyo. I pacte baanda yasinywa na Wandzuwani, yalo baka isi zinywa leo yazia pvani be, rikuibulia kila Mndzuwani akubali zitrongo zindri zifanyao, ajuwe aisinye. Yaisinywa pvao, be ndo zunguha wananya wa Mwali na Wangazidja, yaani zi parti, zi makungumanyo, wasinye wajao i pacte inu. Wo matsoka waisinyi, wananya wani pia, wasi Wandzuwani, wa Mwali, Wangazidja, ritsanganyiha, rifikiri mba pvanu le 11 juillet, nde ritsojo fanya bundjilio national lilo, ridje risinye i pacte inu au niveau national, yaani Wandzuwani, Wangazidja, wa Mwali, wa Maore. Baanda pvao ipvo matsoka isinywa na wantru pia ipvo, nde ritsojo hentsiwa i comité de suivi. Idje ifanye za hufanyiwa. Dje za hufanyiwa rizitwali. Rifanya feuille de route, rilagulo harumwa i pacte inu. Feuille de route inu, nde ritsaha zo nde zitrongo ritso zifanya pvanu ta novembre 2020. Trongo tini yaani pvwa contact nyindji itso lazimu rizifanye. Contact diplomatique, mba misafara mdjini itso lazimu rifanye. Be pvo wakati wo risitsanganyiha rontsi pia. Zi forces vives zindji zarongolwa pvanu ndo comité de suivi yatsanganya wantru pia au niveau national. Rina twama mba kaya risina kapvatoka problème itsoko yontsi, harimwa ufanye signature nationale iyo. Ça veut dire, j'ai déjà risihadisi na baadhwi ya wanyawe wao. Wa Mwali, ka nusu ya Mwali pvani, nusu ya Mndzuwani, nusu ya Mwali. Alagua pvani, asijo zihadisi nanyo Wangazidja jao, randisa watseme pacte, be rakotsaha ripve Wandzuwani, i primauté, i priorité, ya wasi utsanganyiha, be pvanu rangu leo pvani, sijo ngia ndziani riwakurubie wa Mwali, na Ngazidja, rwendeshe pacte ini komba Wandzuwani waikubali, wajo ikubali. Donc, waikubali nde rifanye comité de suivi, itso jo fanya zi action, ne zi démarche diplomatique, ne zi contact za hudailia bwana hatru ini rilo nayo. Bon. Donc, ritsoja risomewa wantru wakubali i pacte nda sha to para basi pvani. Yo nde rirongoa mba wantru waisinya. Pvwa walo pvani pvwa kasi pvani be i liste yo ya pvani ritsoja mweleshiwa yo, mdjuwe mba de halo mba kasi ndo wasi tu pvani be wantru wanu wakubali zitrongo zinu wa wengi. Ntsokia pvapvo, pvwana walo pvani kawangiwa, watsojo wadjangie, pvwana watsojo waja djangie tsena umbelo. Trongo yangina tsena labda lazimu nirongoe, ndo ukamba leo, ode na hali nairongoa, kujo tsanganyiha, ridailie Ndzuwani, ridailie Komori. Je, mana ntsi ini, na imana de halo Ndzuwani stabiha, Wandzuwani wastabiha, walo ndrani, tsirongoa pvani, walo mwendze, wafungwa, na oka afungwa, be, de halo mba pvani, Wandzuwani pia kutabiha, watabiha o zaidi ya rinanyawe. Walo ndrani, au walo mwendze. Wo pia de rijua na wanidie, wo pia de mio Mwezi Mngu rike pvwamoja, shindzuwani rwa wanidie wantru wontsi pia. Karisi tengwa na mntru. Ma karitso tengwa na mntru, mntru ndatso shitengwa wawo. Budziso liswala tsilidjibu pvale. Mba Wandzuwani wafanya conférence pvo djana, warongoa mba zitrongo za fete. Wasi tsirongoa mba wasi djihadaya. Be kasi hadaya mntru. Wao wao ndo wakentsi ono gouverneur wa Ndzuwani. Iko mba rongoa pvo zuzi mba Ndzuwani kutwambiha. Ndo wao. Mba Ndzuwani kutwambiha. Mba Ndzuwani iku hodzewa iku hiniha. Ndo wao. Donc, wasubutu wazirongoa, bwari ya wazirongoa be, ikwelu, na iyo sijua rontsi pia, Ndzuwani harumwa taabu, Wandzuwani harumwa taabu. Pvapvo sizia pvapvo kina humbwesheleani tsena marahaba, ipvo mwaja. Pvo raja parani na humia Mwezi Mngu mba unu mwando wezi mbwana rendo nazo, be tsi mwiso, be ritsohima risaidie pacte, ritsohima rahiraiana na walenzana, tarishinde riparana rontsi pia Wandzuwani, je de halo mba i Ndzuwani, isau wanao wontsi pia, de halo mba i Komori, isau wana Komori wontsi pia, de itso intsi yatru ritsoshindwa yende mbaili. Wassalamu alaikum. Orsi, jo hira wantru, walo harumwa i liste iko mba wakubali pacte ini, sijua mba ilazimu risinye, au de wanyuhujwa i liste ini tu, pvani, woka wasi, harumwa i liste watsojua waja djangihe, waja djangihe pvani ile paro wahasibiwa mba wa harumwa i liste, baanda pvapvo ipvo rihedze fatiha, humia Mwezi Mngu zinu fanyo pvani zifuzu kamgwa pvendza. Assalamu alaikum. Ewa. Kabla karandrisa i liste, morde halo président azonyesa 2021, pvanu leo, rina furaha mana leo Wandzuwani, urapvwamoja harontsi ya udai haki ya shindzuwani, ya udai haki upvwamoja ya masiwa. Pvapvo rikujomea dua ndjema pour ya i Pacte pour l'unité nationale des Comores. Ne tournante en juin 2021, Mweli 2026 et la bonne gouvernance. Pvapvo nkwandrisa ya usoma i liste ya wantru kamba pvwasali amba kwasi pvani le wa d'accord, lazima nwasinye i pacte ini. Handrisa invité d'honneur et signataire d'office du pacte, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ancien chef d'État, otage du colonel Azali Assoumani. Monsieur Nourdine Bourhane, ancien vice-président, otage du colonel Azali Assoumani. Monsieur Mohamed Bocar Dossar, ancien ministre des Affaires étrangères, otage du colonel Azali Assoumani. Colonel Mohamed Bacar, ancien président de l'île autonome d'Anjouan, en exil forcé. Docteur Abdoussalami Abdou, gouverneur élu d'Anjouan, otage du colonel Azali Assoumani. Liste wantru wa wengi. Pvwa i mouvement, pvwa i FUDA, Front pour la défense d'Anjouan, présidé par Mohamed Chaher Ben Saïd Massoud, ancien ministre. Asi, asi nyakana wa uri. Pvwa i Ndzuani en marche, NEM. Pvwa i collectif des Anjouanais de Mayotte. Voyez Collectif des Anjouanais de La Réunion, présidé par Nourdine Rachad. Voyez Mouvement des démocrates comoriens, présidé par Maître Mshindra. Liste des personnalités politiques et de la société civile. Mohamed Saïd Ali Mohamed, ancien Premier ministre. Monsieur Khalifa Oumadi, ancien Premier ministre. Monsieur Antoine Abdou Hada, ancien ministre et membre de la Cour constitutionnelle. Monsieur Abdallah Daoud, ancien ministre. Monsieur Saïd Ali Salim, ancien ministre. Monsieur Mahmoud Ahmed Abdallah, ancien ministre. Madame Soafat Bourhan, ancien ministre. Monsieur Kamareddine Abdallah, ancien député. Monsieur Chamsidine Achrafi, ancien chef de cabinet civil à la présidence. Madame Siti Atoumane, ancienne secrétaire d'État chargée du tourisme. Monsieur Abhar Nourdine Bourhan, pardon, ancien membre de la Cour constitutionnelle. Docteur Abdul Hakim Alaoui, ancien SG, ministère de la Santé. Monsieur Daoud Sedali Twahir Mdama, écrivain, ancien SG de la présidence d'Anjouan et DG de l'ANPI. Monsieur Miftah Abdallah Mshindra, ancien directeur de cabinet et gouverneur d'Anjouan. Docteur Bakar Galela, médecin pédiatre. Docteur Musbah Abdou Hada, chirurgien. Docteur Kamardine Sinan, militant actif. Monsieur Abdourazak Chance, candidat déclaré aux présidentielles de 2021. Docteur Ahmed Abdallah, militant actif. Monsieur Salim Ouzamou, grand notable Montreuil. Maire de Montreuil. Maire de Montreuil. Monsieur Ahmed Abdou Rahman Abana, président SOS Démocratie. Monsieur Ali Mohamed, syndicaliste. Madame Halima Bakari, présidente association. Madame Zalihata Bakari, responsable associatif Femmes Engagées. Monsieur Hamidou Mohamed, notable. Monsieur Saïdou Abdullah, président association de Moya. Monsieur Bakari Musbahou, membre associatif. Monsieur Kaïs Abdallah, historien engagé. Monsieur Dhoularfi Ali Moundhir, militant actif. Madame Chipenda Toibati, femme engagée. Madame Koulthoum Galifan, femme engagée. Monsieur Sirajidine Saïd Massound, ancien préfet de Domoni. Monsieur Ahmed Bourhan, membre actif. Monsieur Kombo Benali, membre actif. Monsieur Abderrahmane Baston Aboub, militant actif. Monsieur Naïl Aboubakar, président association, militant actif. Monsieur Adnan Mohamed, militant actif. Marahaba nyi wantru mwadunga ibarnamaji yatru, vavo kuhira kula mtru amba apvanu, ne harumwa iliste, laukana kasi harumwa iliste, mdje moja moja, morde halo mwakentsi, mdje msinye ipakti yatru, ipakti ya dua ndjema pour l'unité, pour l'unité nationale et pour la tournante 2021 Anjouan 2026, Mwali. Shukran. Monsieur le ministre. Vale, wantru mnenda tsirongoa nde tombola, vula kulwa tombola vale. Yaani tombola iyo, mana iyo ndo ujo saidi izi action ya lazimu rifanye. Donc, nakotsaha nimweleze nde tombola mwijue mba tombola rifanya, ujo saidi ya zitrongo ziri zo rifanya. Monsieur Alaoui Mohamed, Alaoui Banisa, arutulwa wawe membre associatif, we. Na Monsieur Maïndou, député des Épinay, utulwa vanu mwenye. Na Monsieur Aladin, membre associatif. Ça va, Bana ? Oui, oui, ça va, ça va, alhamdoulilah. Oui, Abdallah, ça va ? Ça va, non, non, non. Les vétérans, on est là. On est là, hein, toujours. Oui, oui, tout à fait. Si, si. Hayi, nde madame Sabu urongola vale. Urongola. C'est Dali Mohamed. Hein, c'est Dali Mohamed. C'est Dali Mohamed, j'ai l'honneur. C'est Salim Issa aussi, hein. Ça, c'est ma combattant. Ah, si, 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 si. On ira au bout, Inch'Allah. Inch'Allah, Inch'Allah. Ewa, na pvani, président na journaliste wa kotsa swali maswali. Na journaliste. Aro kotsa poser. Tsurongoa. Ma journaliste wa kotsa poser wana ma question. Kimi. إلى حضرة النبي، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. تفضل. Mzee Mohamed. Harumwa mbele Mzee Mohamed. Tula harumwa hii liste. بارك لنا فيما أعطيت. وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. ولك الحمد على ما قضيت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maidu, Maidu mwenyewe. Wa harumwa hii liste mwenyewe. Adnan, basi là kwa signer. Ah, kwa signer. Lazima kama signer wewe. Maidu, ko be taradisa. Oui. Monsieur Maïdou, comment vous réagissez, monsieur Maïdou, monsieur le maire d'Épinay ? Jojo sana, je tsungo zina namna zafira. Non, tsungo ziri fêté. En fait, quand aujourd'hui, c'est tous les Anjouanais, durant une semaine. Au combat. Ata wawe, sous président, membre associatif. Actif à la mairie à Épinay, ouais, ouais. Surtout que hunu, même te fida, hunu, alhamdulillah, kavola statut ni zani. Hakika, hakika. Et puis, bon, leo, en tout cas, bah, ni ma unioniste, au, en tout cas, bah, wata confédération, au, en tout cas, bah, ni les uns, ni les autres, d'abord, moi, j'ai haki de haki Ndzuani. Et puis, lazima watu warege, les mecs, yani, zi accords za Foumban. Et puis, watu wende harbe tout le monde, parce que tu kiri bado, Ndzuani, je le vois, tout ça. Wabo lora pvani pia, na pvani tsena pvantru ya paraja. Pourquoi hayi, wadonu, mana wadonu, wa wantru wengi. Wabo wantru wa, wakile wantru waje. Wakoma wambali, wa pamoja na wasi. Mana djema, une salle de 50 personnes. Alhamdulillah, wantru waja. Et puis, wabo hazi si continue. Wantru wafanya zina, washinga djana, Mwali na Maore. Wantru washinga pare, usalama wa ntsi, inshallah. Una yakini mba itournant 2021 tsi waswili? Oui, tsi waswili. Mana même ta vantru koma wamvote Azali, be leo, wa recul. Bon, en tout cas, wakana Azali. Be leo, leo, wantru wengi wanitelefonia, wanambia mba, oh, ils sont pour les, c'est-à-dire, pour l'unité, aussi, Wandzuani wapare haki yao ya 2021, Inchallah. D'accord, d'accord. Mwenyali, monsieur le député, monsieur le maire, le maire wa Épinay, toi, qui est maire wa Épinay, monsieur le maire, le maire wa Épinay, oh, oh, le maire wa Épinay, lazima. D'accord. Je suis chirurgien dentiste. Mais voilà, quand elle a des fonctions, il y a. Ah, tu fais une interview après, non ? Oui, non, Mbusu. Mbusu, ouais. Ouais, Mbusu. Oh. Ah, d'accord. Ah, MC Abdoulhakim, ouais, ça va, ça va. Ono, je sens qu'on a... Non, c'est très bien, ça s'est très bien passé. Ah, si, si, tout à fait. En réalité, l'unité autour de la tournante, la tournante d'Anjouan symbolise l'unité nationale et la lutte contre la dictature. Qui ne peut pas adhérer ? Oui, oui. Daula haki. Si, voilà les choses. Donc, on commence déjà. Daula haki. Autour, il y a reconstruction, il y a tournant ya Ndzuani. Oui, oui, d'accord. En 2021. Comment c'est possible ? Oui, oui, tout à fait. C'est ça. Donc, on a uzorongoa matrongo zini zitoshinda ziwaswili. Konyo nkona baraka. Konyo ndzima, yo udza lulu. Le tournant ya Ndzuani lulu. Le ivinga lulu ya i Komori na unité na i reconstruction économique et sociale, et cetera ya Ndzuani. Inshallah. Na i Komori. D'accord. Si, si. Tournant ya Ndzuani porte bonheur ya Komori. Oui, oui, tout à fait. Voilà. Si, si. D'accord, merci, mon frère. Ewa, de rien. Monsieur Naïl, basi, wo usiri agisse jeje par rapport ya zitrongo ndo zavira wanu. Wawe membre actif associatif, nyawe kaomba ata hoho lema wawe le représentant ma Comoriens na zama zengi zao. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Andani, yani, ini furaha nkubwa wakati, ikawa, yani, wakati mdziro ndo unu. Ari mwende mwasinye wanyu mwajo madamari. Risona wananyatru wa Shindzuani. Waja wapara na vani, waja wadaidie intsi yao. Ini trongo nzuri, risinya Mungu, kamwe zungu apveze zitrongo zini zike na baraka. Jaaliye na wao walio masiwani, ikaomba wana dutu na isiasa ini, waje waripare. Tsanganyihe pvamoja, rombi amba milongo ibulwa. Ini milongo ya Shikomori, wasi nde rilio wengi, wasi nde rilio harumwa ye haki, muje ritsanganyihe rontsi pia rikomboe ntsi, ritowe lifisadi. Monsieur Mohamed, kapara si, Mohamed. A signé. Il a signé. Oui, oui, d'accord. Oui, oui, monsieur Naïl, pardon, hein, kana harumwa période ya signature, pvanu. Sabu signé wawe. Signé pa, mwenye la usigné pvanu. D'accord. Unu madzadi ya la wabanisa umeri wa pvale de hapi, Villemomble. Ah, Montfermeil, madzadi Villemomble, babuni. Usona geste ngozina, madzadi. Na wo wantru kaka ihona hangu pvani zitrongo zini leo zungia swafi. Ayi, be mtru karongoa iyo, ewa. Wapvo sifikiri mba zitrongo zini zitsowaswili. Zini madzadi zivingwa na wantru kama netsi wantru watiti, donc ziwaswili kama. Ah, si, si. Oui, oui, d'accord. Batu mwe Salim tsona pvanu na jau. Ah, pvale mwe Salim madza wawe de, unu de représentant wa Montreuil. Maintenant, comment on fait ? Garlango Zeland. Garlango Zeland. Si ana rendez-vous. Kwani Fatima usona ze trongo zina lo zavi. Si Mohamed, ça va ? Ça va. Ze trongo zina ze lo zavi là. Ça va, alhamdulillah. Ah, si, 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 si. J'espère que c'est l'unité, l'autonomie des îles. Madza. C'est le plus important. Hein, si, si, tout à fait. Autonomie, fallait que chaque île a digéré comme il, machin. Sinon, oui, oui. Nazo ili nda mwazali hayi 2021, ba lazima irespecte, ouais. Oui, oui, c'est ça qu'il faut défendre en plus. Ah, si, si, d'accord. Oui, oui. L'unité, l'autonomie et la tournante. Oui, oui. Ah, d'accord, d'accord. Ayi, ah, kweli. Ah. Lalo wantru wasamahani. Wantru wasilago. Ewa, ula silago. Na pvwake gouvernance ndjema, yaani wantru walawe hamwe zibalbala, pvwake na ntsi ya sharia, yaani nde ni daula ya haki. Pvala inde madhumuni ya ipakti. Ipakti ini, ramuzi, ngao ya haki, nde utsanganyisa wantru. Wandzuwani pvwake ne falki ya isiasa idjao meso, yaani isiasa idjao, ye maikita yayo, isilekedza lezi. Wakati wo wa Komori wabaki, wake unyuma mwa Ndzuwani, waniye upvamoja wa intsi. Yo nde mana yo. Ubuge discours, nde hutuba ikao Azali haifanya. nyumeni, son dernier discours, ngao haifanya Ndzuwani. Hazonesa, hazimartele. Epvanu ngamtoko fanyaje, mana zinu ngozi ngarambiwao, kaya hena usiku. Ndzuwani, Ndzuwani, 2021, ndrongo ngadjofanyishiha. Leo ini étape mba karaparo ifanya raha, rifanya étape ngubovu, na Azali lazima aelewe. Amba Wandzuwani kaparo kentsi, wakubali amba wasiwana, wapare tournante yao. Leo étape ini ifanyiwa na Wandzuwani, tsi nde Wandzuwani walio Farantsa tu, na walio Ndzuwani, na walio Maore, na La Réunion, na pia harumwa idunia. Iyo Azali lazima aelewe ba ubishi ukomo. Ubishi ukomo, leo rakorongowa na hurongowa na zianzima zika, be leo ringia harumwa zitrendwa. Na zitrendwa nde zinu. Vavo leo, na kaka shinda elewa, mbe lazimu a convoquer corps électoral en novembre. Vavo, shahidi shamashi. Mana leo rumba zitrendwa rizitia ndziani vani. Rizitia ndziani baada, ritso sinyao na wananyasi wa Ngazidja na wa Mwali, samedi ijao, risisinya pacte ndo uyo, wananyatru warangarie, warambe baya. Wandzuwani na mkiembeni rumdunge. Raisinya vavo, vavo ubishi uko. Vavo risenda, Azali na elewe mba kasina choix, katsiwe convoquer corps électoral, zo enda irongowa Ndzuwani ya imalambe. Ya imalambe mana baadhi ya wandru, ikao mba wao wasilinda, awaze wana mpesa wa mdunge, airongowa malambe be wayasijua, mba mnofu wa Wandzuwani, wasai tournante, wala kashindizia. Voilà. Donc, ini étape ya hanu, mais sorsingia, rawangalie wananyatru wa Ngazidja na Mwali, samedi ijao, vavo rilamuha. Ringia hamwa marengo ya dunia, wambia mba kaitsokiri, accord ya Fomboni, ya rarila. Mana ile accord, ivao Ndzuwani tournante. Voilà. Apvano ka le 6 juillet. Mndru kaenda ifanye na Ndzuwani. Ifanye tadjeli de Bushini, yo tsi affaire yatru. Yo pia sa enyese, amba vale yana Ndzuwani mhono neka sinayo. Atsojua afanye 6 juillet pvahanu atsao. Yo affaire ya. Be wasi pvanu ra ifankini ra izi ngara karfizia. Wandru warongoa amba oui, risilagua, risilagua la karisifanya. Risilagua kwenu. Be yini, étape yini ya Wandzuwani mutsangadja yini ya kaparo fanyishe. Donc, vavo natso, atsofanye 6 juillet pvahanu atsao. Be yo kaisiri, zia harumwa i détermination yatru na zazima zatru za hupara i tournante ile Ndzuwani 2020. Wa alaikum salam. Bana, Président Shahel. Ewa, usija. Usija. Na masuala. Oui, oui, tsi mengi. Nde. Ni Comores TV, be madzabu ne Comores Info pvanu na Dunia Web. Nde busu. Ngapvo Dunia Web, ngapvo Comores Info, ngapvo. Ngapvo. Wangalia tu, tazama. Ah, pvanu na Bwenkulu asifanye vente ya zitombola hunu na mta. Ewa. Je l'enlève, et puis là, un drapeau, là. Sana. Wade hamu. Wani mwendo wa wade. Président Shahel. Endelea, endelea mbuzi. Président Shahel, ndo no kaya usiku wa leo inu, ndrongoo za handani za ntsi harumwa entsi yahatru ndo kaya, zijanibu pia za siasa zitsanganyiha na pacte ya ukantsi pvadzima. Uka 2021 nge ladhimio ritsoka pia sha ye tournante ifanyishihe harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Or, kayirangaliyawo izo ikao ndo Azali yafanyao, izo ikao ndo yambao, ye tamaa ngiyo ndemevu hosoni mwa Wakomori. Président, leo, harumwa mtsanganyiho wahanyu inu, mdjwambiya Azali ndrongoo hindri, message hindri ikao mdjohandza mwambiye colonel. Yaani, yo ndrongoo mba leo, kudjiri tronka paro idjiri, zi forces zatsanganyiha. Kazi shindi rifanye trongo iyo, ritsanganyisa zi force izo, ndo kamba zo zifanyo ntsi dju, zikwama. Yaani, ndo Azali zo afanyo nde zatsongeza Makomori, wadja tsanganya zi parti, zi force zadja tsanganya, zifanye trongo moja, ziwane bwana moja. Zo mwambio, ukamba, naelewe, ba katsodjuwa pvinge ntsi hadi mta 2030. Djo ipvani kasa trambu pvani kasa 2024, ya uti, be, atsopvendza nde au moins ta 2030 mginda ho. Naelewe mba Makomori katsoshinda, katsodjuwa kubali. Ntsi hale ilo, unu wakati wa haki wa demokrasi, lazima wantru wakena sharia watshistahi. Stahi sharia, na regeze sharia kwamba ashirandwa 2018, djefanye zitrongo, mwendeleo wa ntsi modele, wantru wafikana, wakati wa accord ya Fomboni. Izo ndo mbao. Option indrini, ndo mlo nayo eka ma 2021, mana bakisha mezi 6, ye lazimu ze candidature zaliso fanyishiha nge dingosi. Harumwa mezi 6 baki inu, na ndo djuma candidat nda mina, ndopvi na ndopvi. Ze mbwana eka zende ukaya, kapvadja fanyishiha namna ya mwoneso ukaya, pvanu kweli zende kwa toko shida zitini. Sio abili hindri. Non, yaani pvani, bwana zo ntrongo tsi ndezi date zo décret za Azali, parce que si nda décret za Azali. Zo rizi ndro pvani, wa Comoriens, watsanganyihe, ne moro kwa ma Comoriens, zo tsi ndezi parti za siasa tu, be na umati wa Komori, peuple ya Komori. Itsanganyihe mwambio mba basi kasa tsena rilemewa. Na stahi sharia ratsifanya. Tsi nde ma Comoriens tu, yaani tsi ndezi parti, tsi nde wanantsi wa Komori. Be na communauté internationale ikombe yende, ya mbahara ibanvu yao, ya mbahara leo, au banvu yao iyindra uone mba kweli, intsi kesi ntsa. Ndo wantru wao nde mzofanyo hazi. Waleze, wasaidie Komori, wasaidie ma Comoriens, waregeze, wasaidie regeze i ordre constitutionnel. Dje, leo pvani ntsi yatru kaisina sharia sha halali. Kaisina sharia sha rahara. Ilazimu shiregezewa. Na shiregezewa sho nde Azali, ulawa, alishe, i ordre constitutionnel iregezewa. Donc, inu kondro, rifanyo wasi ma Comoriens, rifanyo wajau na i communauté internationale ikomba wao ndo wa bahara, i sharia sha 2001, i accord de Fomboni, ikomba nde yahentsi sharia sha mwishiliano Komori. Marahaba, monsieur. Ewa, marahaba.